PMN. Prokuradór-Jerál Repúblika hateten membru PNTL ne'ebé mak fó kilat ba sidadaun xinés hodi treinu tiru ne'e, wainhira iha indísius krime tenke iha responsabilidade kriminál. Membru CSP ne'ebé fó kilat ba sidadaun estranjeiru ne'e, daudaun ne'e hetan ona sansaun disiplinár, hodi suspende nia servisu durante fulan ida resin. Maibé Prokuradór-Jerál Repúblika hateten, wainhira iha prosesu investigasaun hatudu iha indísius krime, membru PNTL ne'ebé komete aktu ne'e tenke iha responsabilidade kriminál. Ba ha'u Prokuradór-Jerál hakfodak, ne'e. Aktu ida ne'ebé ke tuir loos labele akontese buat ida-ne'e. Mas prontu, ha'u sente katak iha, ha'u haree deklarasaun husi Komandante Jerál nian mós katak iha ne'e prosesu disiplinár, hasoru membru refere. Se iha krime ne'ebé mak iha indísiu ba krime, klaru, Ministériu Públiku tenke atua. Labele halai sees husi ne'e. Refere, autór refere tenke ser ba autór perante justisa. Antes ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza ona primeiru interrogatóriu ba arguidu ho inisiál SD, nu'udar sidadaun xinés ne'ebé foin lalais ne'e uza kilat hodi treinu tiru iha munisípiu Likisá. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime arma proibisaun. No iha desizaun primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál aplika medida koasaun tolu hanesan termu identidade rezidénsia, aprezentasaun periódika, no proibisaun auzénsia. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.